Joo, sen tarhaa. Ja mä menkin meillä yli pikaa ja ketään online. Ja taas videos, siis pelkyydä starttavasti. On mä näitä paru saanut siis tuuni meillä masinait. Ja läks natukaa aika myötä, ja mä jopa suutsin mitä perssä kierrätty, että meni vai. Esimerkiksi autoksi siis, tänään on siis The Butcher, Wagner, ja siis teiset autot tulevat järki. Loogilisessa järjekorras. Ja ütleme niimoodi, et uudiste videod on varsti tulemas enne 1. septembrit natuke. Ja ma keerasin ütleme niimoodi, et juba esimese videod tuksi. Nimelt ma lindistan nüüd natuke teistmoodi ja ma kogemata kustutasin lindistamisfaili või noh, oma hääle faili ära ja ma tuunisin auto juba ära. Ja ma mõtlesin, et ma ei hakka seda maha ka võtma. Vaid ma pigem näitan teile, mis ma sinna peale panin, et natuke rohkem indept. Et armor nagu armor ikka, bumper panin kõige viimane. Engine nagu engine ikka. Akvalesi. Exhausti siis panin chrome tipiga. See mi arust nägi kõige ilusam välja. Hood, ma tahtsin autol väga palju karbonit panna. Äkki võib pigem näitama, ma ei hakka niimoodi minema. Äkki see oleks parem, jah? Nii, et ma lihtsalt nagu üritan siis üle rääkida. Panin siis matsinise, sellepärast minu arust kohe see auto nagu nägi välja, et nagu sinine sobiks väga hästi. Siis panin valge triibu, siukse jookseb üle auto igatpidi. Siis igal pool panin chrome, et see siit ülevalt kõik on chrome, carbon. Taga on carbon, siit jookseb kõik carbon, see on seal ees carbon. See siit eest on carbon, küljepealt on carbon, ratad on carbon fiber siis. Siit panin ka siukse natuke lillakama sinise. Selle jätsin alt valgeks, sellepärast nagu näete siit alt pöidle ülevalt jookseb ka siuke valge triibuke ja see nagu läheks ilgusti kokku sellega, minu arust. Sees ma panin midnight blue ja midagi muud seest väga muuta ei saanud. Põhimõtteliselt jah. Ega ma midagi muud väga erilist ei teinudki. Tõime korra minna linna ja vaadata, mis auto teeb. See auto just minu lemmikute küllast ei ole, aga tegelikult on siuke suht huvitav. Ütleme, ma annaks talle mingi 70 äkki vä. Siuke suht mõnus auto on minu arust. Kõige ta pole kõige ilusam, mingi 70 äkki. Siuke suhte GTA stiilis, eks ole. Korra võin näidata, kuidas uksed ja värgid töötavad, ehk siis niimoodi tulevad üles, eks ole. Tagumine see tõuseb ka üles. Ega muud väga erilist tal ei olegi. See on nüüd siuke vähe lühem video ja siuke teistmoodi, aga järgmised videod, mis ma teen, ma luban, ma teen kõik ilusti ja nii, kui ta olema peab. Ehk siis näitan, mis jupid ma peale panin ja räägin seal selle parkimismaja katusel. Aga praegu kõik, panen kui meeldis subscribe'tad veel näha ja näeme siis järgmises videos. Tai, tšau!